Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Nggih, yang sama-sama tiang pelungguh hormati, ta'zimi, ayahanda guru tiang pelungguh, Dani Al-Mukarram Al-Ustadz Muhammad Saniin, nggih. Mudah-mudahan beliau tetap dijaga kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikabulkan segala hajat-hajatnya, dan mudah-mudahan keturunan-keturunan beliau tican jadi dengan alim, soleh, solehah, tican jadi pewaris para nabi, tebukaan pintu kepahaman, pintu ilmu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal. Nggih, yang tiang hormati juga tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Singkatnya dengan toaq, pabu baloq, paman bibi, kari kakak, rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurulillah. Nggih. Tizinat, yaitu dalam keadaan sehat walafiat, kumpul eleq majelis, terlebih-lebih eleq bulan suci Ramadan. No, napi basen Imam An-Nakhai na? Basen Imam An-Nakhai, huduru majlisil ilmi fi Ramadana. Hadir tiang pelungguh eleq majelis ilmu bulan suci Ramadan, khairun min alfi majlisin fi ghairihi. Maka nike lebih solah, lebih baik, lebih bagus daripada dengan wah ngaji 1000 kali majelis ilmu eleq duah bulan suci Ramadan. Ane silaq ketua anu mangkin. Wah pire, wah araq 1000 lain ngaji. Sebenti umur minaq apa bu? Allah. Nolah ruan keistimewaan tiang pelungguh saq tican jari umat Nabi Muhammad. Konteq umur, sepele ruan pegawean, laguq upaqan berlipat-lipat gan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya kembeq ya ampun telipat gandaan maraq meno kebeleq eleq bulan suci Ramadan. Soal tiang pelungguh saq jari umat Nabi, araq due sebab telipat gandaan pahale tisiq Deside Allah Ta'ala. Saq pertame, syarafuz zaman, karena kemuliaan zaman. Ye mulie laloq bulan suci Ramadan. Ye ampun napi pun at gawe, baik saq solah maupun saq lengeq eleq bulan suci Ramadan, tetep an telipat-lipat gandaan pahalen maupun dose. Dene beranggapan, demen naq gawe kebaikan doang ton telipatan. Laguq demen naq gawe keburukan, mun ndeq naq telipatan. Ngompat sekali nah. Pade kene ngompat 1000 kali. Giram ngompat ibu, inaq apa bu? Allah, ninton aran puase ngompat bae. No, ya ampun, ye sebab penakaq ngaji mangkin inaq ibu papuq sai pade kene wah ngaji 1000 kali pengajian eleq duah bulan suci Ramadan. Ya ampun, sembahyang wajib doang bae silaq aneh. Telipat gandaan jari pahale 70 fardu. Nah, karena syarafuz zaman, kemuliaan zaman. Saq kedue terus napi aran sebab tiang pelungguh telipat gandaan pahale di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu syaraful makan, kemuliaan, ya ampun, lamun sembahyang tu Masjidil Haram, lamun sembahyang tu Masjidil eleq Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa, maka lain pahale. Serakaat tem sembahyang tu Masjidil Haram, pade kene 1000 rakaat tem sembahyang tu Masjid Agung, pade kene sembahyang 1000 rakaat eleq Masjid Joring. Ya kembe ampun telipat gandaan maraq meno tu Mekah, tu Masjidil Haram, tu Masjid Nabawi, tu Masjidil Aqsa, syaraful makan, karena kemuliaan tempat. Ya ampun onyaq-onyaq lemaq lumbar haji umrah, ngompet poroq tu Masjidil Haram. Pade telipat gandaan masih berugong melaun ngakalan tu masih telipat ganda. Ndeq nape kebaikan doang telipat gandaan, Ibu. Keburukan, enak, Ibu. Terlebih-lebih mangkin bulan suci Rama. No, maraq base Ayahanda, Ustaz Saniin baru. Besedekah doang dengan toaq keliq bulan suci Ramadan nike afdalus sadaqah fi Ramadan. Maka sedekah saq paling afdal eleq bulan suci Ramadan. No, dendeq jari dengan pelit-pelit kene kinaq. Laguq yakin kedi dengan toaq aku baloq paman bibi kari kakaq saq eleq Joring jaq ie pemurah doang. Apalagi saq itu ngaji eleq Joring, oh, rate-rate ye as-sakhiyun pemurah. Sampun tebahasan baruq siq Ayahanda nike bahwa dengan saq pemurah nike tentu rapat kance Allah, rapat kance manusie, rapat kance sur. Laguq lamun pelit tinaq, jaoq eleq surge, jaoq eleq Allah Ta'ala, mu jaoq eleq sesame manusie. Aneh lamun maq pelit, araq dengan demen. Allah, ante tinde buaq nyambuk doang kepelitan. Dene baun tie jane. Muk tunah lah, muk tunah lalo. Nggih, dengan toaq bau baloq paman bibi kari kakaq yang tiang hormati dan cintai. Maka tujuan tiang puase nggih, maraq manik Deside Allah Ta'ala leq dalem Al-Qur'an, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nah, maka niki adalah seruan oleh Allah Ta'ala bagi dengan-dengan saq beriman. Ya ayyuhalladzina amanu. Teseru, tepanggil siq Allah Ta'ala. Eh, wahai dengan-dengan saq beriman. Kutiba alaikumus siyam. Maka dipardukan atas kalian kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana yang telah diwajibkan, difardukan atas umat-umat sebelum kalian. No. Ya ampun, lamun puase jaq eleq laeq dengan doang. Ya ampun, Nabi Daud araq puase Nabi, puase selang, Nabi Musa araq puase jelo Asyura. Ya kembeq ya ampun tefarduan puase maraq umat-umat saq laeq dengan toaq bau baloq. La'allakum, adeq jari dengan saq bertakwa. Ya ampun harus setaon tujuan tiang pelungguh puase leq bulan suci Ramadan sehingge tame jok golongan dengan-dengan saq, no, ingat-ingat. Tujuan puase saq pertame, napi tujuan? Tazkiyatul akli. Berembe entat persi akal selame sebulan penuh ni. Lamun wah akal bersih dengan toaq bau baloq paman bibi kari kakaq yang tiang hormati dan cintai, maka tiang pelungguh akan bisa menghindari, menjauhkan diri dari saq lengeq, lamun wah akal sehat. Lamun wah akal bersih. Kemudian tujuan tiang pelungguh puase selame sebulan penuh, yaitu tasfiyatur ruh. Berembe entat jernihan ruh. Berembe entat peseger ruh. Aden dendeq ruh teni sampe mate. Lamun wah mate eroh, ie ampun abot gawe ibadah. Maka basen ulama, eroh tiang pelungguh ni ibarat seekor kedit. Aneh, bapak-bapak, tua. Hai wah, anyam kecial. Waalaikumsalam, Ibu, silaq. Allah, mun taon kedit kecial. Nah, oh. Lamun piaqan kedit kecial bare, pastin kan adin araq jalan angin tame. Laguq lamun maq selapuq be merempetan, selapuq be memempet, berarti mbe jalan angin tame, kadeq naq koyan tu dalem bare. Lamun wah koyan, kadeq naq mate. Nah, semenuan tiang pelungguh, eroh teni teibaratan seekor kedit. Awak teni adalah baren ke, lamun terus bai isi baren kedit teni, sehingge ne naraq bai jala taq bernapas, ne naraq bai jala taq berembuk, gare-gare lueq laloq isit bebuke kance lueq laloq isit tau kemosel roh tetu. Lamun ah kemosel berarti kadeq naq mate roh. Nah, iyalah sebab tiang pelungguh abot gawe ya ampun, enggaq taon dengan semangat sembahyang terawih, malam pertame jaq ne naraq eleq gawe sembahyang terawih. Laguq kempeq malam kedue, gare-gare baren kedit dan ie berat laloq. Awak kata lueq laloq isin. Ya ampun, angkaq inaq-inaq, ibu, sai, papuq, dendeq kajuman laloq enten ngeriap lasingan. Bare tu renteng lain, wah beli pedis panas, malik kan beli sop-sopan. Allah, wah beli pindang, malik kan beli nila, malik kan beli sembur. Angkaq nggih. Silaq aneh, bareh eleq sekeq tipah nike nen cukup. Taon naq tekoloq, taon naq tekoloq, menu-menu uwahan piaq pelecing, malik kan piaq serebuk. Malik kan piaq pecel. Uwahan goreng nila. Malik kan goreng pindang. Oh, malik kan kelaq sembur eno sedaq daun ambon, kelaq kuning. Allah. Nggih. Uwahan piaq es kelapa muda, malik kan piaq es campur. Ketunahan laguq apel, jeruk, anggur tiaran telo, anu te dalem kulkas, malik kan piaq es buah. Allah. Lalu jalan-jalan, tetenaq isiq abang. Kemaiq ruen, es teh tie meli, es teh malik. Allah. Mumbe, mu terakhir mu es teler, piaq. Berembe tatan ndeq pade teler, terawih, Ibu. Ya ampun, mun taon angkaq silaq, adet pemesang, baren kedit teni, baren eroh teni. Iyalah tujuan puase sebulan laguq seolah-olahan bareh, demen wah dateng waktu berbuke, seolah-olah wah setaonan berpisah kance makanan tie. Mu bareh oleq enteraweh, malik ken lalo ngagiq. Meni basen, akadaq betengari. Allah. Sehingge bareh, demen wah tedodoq nyaur, "Eh, kakaq, eh, kanak, nyaur aneh." Ah, ninar angen aku wah besuh. No, ye wah angkaq nike napi araq mu tinggalan keberkahan di dalam makan sahur. Ya ampun, bebuke timaq besuh, nyaur timaq saq wah dalam keadaan besuh. Walaupun syurbatu ma, walaupun seteguk aiq dengan toaq. Ni apik-apik ke ni, Bapak. Kadang-kadang bareh nike tuaq-tuaq ke nggih, paman-paman, papuq ke ni silaq nih. Kabot terus nyaur nggih. Ah, padahal base Nabi, "Tasahharu." Makanlah kalian makan, maka sesungguhnya di dalam makan sahur nike barokatun, ada araq keberkahan. Ya ampun, timaq wah besuh to nggih, timaq wah kenyang, Laguq makan, walaupun seteguk air ataupun maraq bebuke, yaitu kawih mane-mane sekeq kurme. Adeq tican keberkahan. Ya ampun, lasan hai suruq maru lalo makan sahur. Jam 11 makan sahur. Allah, jam 12 malik. Hei, inaq. Ndeq aran makan sahur no. Ie aran ngadaq makan malem. Soal ndeqman tame waktu sahur. Ya mbok suruq mangke males pade ngaji. Ndeqn taon-taon tame waktu, ya, wah, inaq, ya, gila grogi tiang. Angkaq lamun ngaji to Muhajirin, nggih. Selase tao jadwal. Ya, pul tisu, harus tesadangan, ya, grogi tiang ngaji, nah. Apalagi coba naraq mame tejulu jande grogi. Ni dengan engas-engas doang di julu kene. Ye engas semeno inaq, mase kene gagah. Lamun gagah jaq ma. Salaq kapen ndeq inaq. Mase kene, ye gagah-gagah doang leq julu kene. Berarti ye jogang kene. Angkaq tiang no jogang, lamuq kene gagah. Nggih. No, ya ampun, tujuan puase tiang pelungguh saq kedue tasfiyatur ruh. Menjernihkan roh, nike. Kemudian tujuan puase tiang pelungguh saq ketelun, yaitu ta'dibun nafsi. Sebulan penuh tiang pelungguh puase untuk mendidik nafsu. Berembe tata didik nafsu, adeq dendeq, adeq tao penyapihan, adeq tao pementelah nafsu selame sebulan penuh ni untuk tidak mengikuti syahwat. Ya ampun, sebenar, ibu-ibu, nggih, sai, papuq. Sahwat tem doang sebenar, die pasem lalo makan jok renteng, no. Macem mele beli bareh. Mun serioq udang, udang membeli. Mun serioq cumi, cumi membeli. Ndeq tao kene. Ah, nani sika bebuke meh, cukup waneh goreng cumi. Ak beli jagung manis kance napi aran lembain. Ah, maaf, cukup kan? Lemaq aru, mun serioq napi aran udang atau cumi jelo kedue. Nah, ak beli cumi meh, ak piaqan sambel munte bareh. Yang pun ak beli kelor, eneh, kance ak beli jagung reket. Kan sebenarne cukup. Eni laguq gare-gare napsu suruq, bareh kangkung tebeli. Kemudian daun ambon jawe tebeli, daun ambon jamaq tebeli. Kemudian araq ruen tain lale-lale to membeli. Allah. Ni selapuq sehingge bareh tas sin lalo makan no, malik kan beli jeluang. Nen semai isin takaq ba. Ulain bareh kasembahyang Zohor, parut nyiur. Lalu buat laos tu kanak. Araq beli bebalung baru seperempat. Ini macem tekelaq. No, ruen napsu dengan toaq. Sehingge bareh selesai koriq no ngaji leq radi. Sadaqallahul azim. Tiang jani solah suare gina. Duk, duk, duk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka makan baruq ne nempai seteguk mu besuh. Telang lapah, telang ha. Nah, ye wah ruen napsu no. Sehingge bareh makanan jari karya. Naraq angen telang baruq napsu sasuruq no selapuq milin kelaq, selapuq es milin piaq, kolak masih tepiaq, bubur kacang ijo masih tepiaq, bubur putiq masih tepi. Laguq makaq-makaq, baruq kelek kunin tame aiq putiq muq besuh. No, ye ruen napsu no. Maka tujuan tiang pelungguh puase sebulan penuh ta'dibun nafsi, untuk mendidik napsu tiang pelungguh. Sehingge napi basen Imam Busairi leq dalam kitab Burdah, "An-nafsu katifli." Napsu ni ibarat maraq bayi. Maraq bayi saq masih enem aiq asin inaqan. No, dengan doang. Aneh, Bedoe bayi mangkin, bedoe bije kodeq masih tesusuq nggih. Pas sampe 2 taun, kadang-kadang 2 taun lebih, kadang-kadang setaun, lalo mapendeq juk lumba, lalo mapendeq juk belian. Ape tujuan? Ampeng, ampengkah. Lamun mandeq pengkahan dengan toaq inaq-inaq sai babu, parah. Sampe naq kelas 6 tame sanawiyah SMP masih naq nyusu bije jari. Aneh. Mun berembe kerepotan kepala sekolah SD Juring. Tetelpon terus, "Assalamualaikum, benar ini wali murid dari Ahmad?" "Oh, nggih." "Angkaq tunas tulung Bapak, suruq ibu un sekali lumbar juk SD Juring. Mele nyusu kanak ni." Kan berembe kerepot. Semenuan juaq tiang pelungguh dengan toaq. Lamun tandeq penyapihan eleq nafsu. Lamun tandeq pementelah nafsu eleq bulan suci Ramadan sebulan penuh ni, maka terus-menerus nafsu akan mengikuti syahwat. Ya ampun, syahwat nike ibarat aiq ASI, sedangkan nafsu nike ibarat bayi saq masih kodeq. Aneh lamun terus bae. Apa terus kemeleq nafsu untuk mengikuti syahwat jaq aneh. Lamun ndeq eleq bulan Ramadan ni taun penyapihan, pementelahan aneh. Setelah Ramadan jaq terus wah. Ya ampun, napi basen nggih? Musuh terberat tiang pelungguh sebenar eleq bulan suci Ramadan ndeqen setan, melainkan nafsu, yaitu diri sendiri. Ya ampun, napi basen Imam Ibnu Athaillah Askandari eleq dalam kitab Tajul Arus, nggih, "Wasyaitanu yufarriquka fi Ramadana, wan nafsu la yufarriquka ilal mamati." Nike basen Imam Ibnu Athaillah Askandari. Setan yufarriquka fi Ramadan, akan berpisah kance tiang pelungguh lamun wah tame bulan suci Ramadan. Wangkah naraq setan beganggu mangkin eleq bulan Ramadan nike, Bapak, tuaq, Bapak. Ni naraq. Kan wah ini dalam hadis Bukhari Muslim endah. Wah masyhur hadis nike tetep ente sampean. Di Tuan Guru Ustaz, "Idza dakhala Ramadana." Nah, apabila datang bulan suci Ramadan, maka setan-setan dibelenggu. Ni naraq setan mangkin. Ya ampun, "Wan nafsu la yufarriquka ilal mamati." Maka nafsu dengan toaq, aku balok, paman bibi, kari kakak yang tiang hormati dan cintai, tidak akan berpisah kance tiang pelungguh kecuali lamun tuah ninggal dunia. Ah, lamun tuah tepian surat kepaten. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, maka tu wangkah dengan kance wah berpisah. Maka musuh terbesar tiang pelungguh eleq bulan suci Ramadan adalah nafsu diri sendiri. Ya ampun, lamun serioq dengan males sembahyang, males aboten sembahyang, nike bukan godaan dari melainkan dorongan godaan dari nafsu. Ya ampun, araq due kelueq setan. Araq setan jin, araq setan internal, unin teparan, yang ada di dalam diri sendiri. Lamun setan jin nu jaq wah tetutup, wah tepenjara. Lamun setan internal jaq ndeqman, yaitu nafsu. Ya ampun, lamun masih serioq dengan sirin tame bulan Ramadan. Sirin tame nggih gelombang kedue. Sirin males sembahyang tarawih. Apa sebab? Gara-gara ndeq salahan setan, Ibu. Nafsu. Ya ampun, mun serioq dengan masih demen ngompet, masih demen begibah, bukan dari godaan syekh, melainkan lisan tiang pelungguh yang ingin mengompat, no. Ndeqn godaan setan. Maka musuh terbesar karing sekali adalah nafsu. Ya ampun, Imam Ghazali menyebutkan di dalam kitab Ihya Ulumud, ha, napi unin tesebutan siq Imam Ghazali leq dalam kitab Ihya Ulumuddin, "As-saumu salasatu maratibin." Puase nike araq telu tingkatan. Telu keluiq tingkatan puase Roma. Saq pertame, saumu am atau saumul umum. Puase dengan umum. Mbe puase dengan umum seno? Sahibuha jami'ul muslimin. Saq jari gaweq puase umum nike selapuq dengan muslim. Inaq-inaq, papuq sai tuaq, kari kakaq sai leq joring, taun puase umum. Sai leq renteng, taun puase umum. Sai leq bagian peraye kote, taun puase umum selapuq. Dengan Indonesia, dengan Arab, dengan Jepang, dengan Rusia, dengan Malaysia, dengan Brunei, selapuq tao gaweq puase mbe yen? Yamna'u batnuhu anil akli wa syurbi wa farjuhu anil jima'. Saq teparan aran puase no hanya mencegah peruten aden dendeq tame makanan kance minum, kemudian mencegah kemaluan aden dendeq berhubungan intim suami, no, ye model puase dengan umum. Selapuq dengan taun gaweqin. Saq kedue, al-martabatus saniyah, tingkatan kedue puase, saumul khawas. Puase dengan khusus, puase dengan khawas. Sahibuha, saini, as-solihun. Puase dengan soleh. Berembe model puase dengan soleh? Yahfazu jawarihu anil ma'asi wal asam. Yaitu menjaga semua anggota awak dari pegawean maksiat kance, al-ainu yamna'u anin nazri ilal harami. Penentangan maten, penyerioqn, menjagaan dari yang melihat sesuatu yang haram. Nenuah serioq sesuatu yang diharamkan oleh Allah, nenuah serioq aurat dengan, nenuah serioq keburukan dengan, nenuah serioq aib dengan, nenuah serioq kekurangan, no, dan puase dengan soleh. Kemudian wal uzunu, kentokan, pendengahan. Yamna'u anil istima'i minal ghibah wan namimah wal kadzibi, selalu dia jaga pendengarannya. Nenuah dengah dengan ngompet. Ne mele dengah dengan begosip. Ne mele dengah dengan begelut. Menjaga. Nike ruen puase dengan soleh, dengan toaq. Anggota awak kan selapuq milu, wal lisanu yahfazu anil kadzibi wan namimah. Lisan selalu dia jaga dari ucapan-ucapan dusta. Menjaga lisan, nenuah mele adu domba dengan. Ha, ne kebanyakan kebiasaan ibu-ibu keni nggih. Inaq sai papuq bedoen bai, bedoen bije masih kodeq. Baruq-baruq tao lampaq waneh. Ndeqman, inaq aku selesai, wah. Ha, baruq-baruq wah tao lampaq kan. Wah begaan, wah ngoneq. Wah sekitar 3 taun waneh umur. Mu lampaq-lampaq wan kejer manok badeq ah. Mu kesanduk nae nesiq batu, mu lauq, mu kae. Inaq. Muni nangis kan? Pelai inaq ah. Atau papuq. Ih, tati baik. Oh, tedok nggih, tedok nggih, tedok. Bareh tempuk lepang no nggih, base. Lepang mele nempuk. Lepang mun salah. Berugong ape ndeq nike? No, angkaq ie ampuk kene meno, inaq sai papuq. Angkaq lisan tendah adin tao puase. Kemudian wal yadu, tangan mereka, yahfazu anil aza, yaitu dia menjaga tangannya, nenuah sakiti dengan. Nin wah zalimi dengan isiq iman dan nin wah bait hak milik dengan isiq kedue iman. No, puasen dengan khawas. Puasen dengan soleh. Kemudian warrijlu, kaki, naen. Yamna'u anis sairi ilal ma'siyati. Maka kaki mereka dia jaga, tidak pernah berjalan melangkah ke tempat-tempat maksiat. Mbe contoh tempat maksiat saq biase terjadi, nggih, ibu-ibu, nggih? Mum dengah tetangge begejuh, mum dengah tetangge saling sempataq ulaq, gerek nae mele cuketo. Nah, nike dia jaga. Maka ie terlalu kepo ite ni akhir zaman ni. Nin tao dengah ni dengan begejuh, mele cuketo, bae lalo ngendang. Tetu nape ndeq, Inaq? Hai girang meno. Hah? Hai girang meno angkat iman. Allah. No, puase dengan soleh. Yang pun silaq dengan toaq, bau baloq, paman bibi, kari kakak yang tiang hormati dan cintai, mangkin Ramadan tahun 1447 Hijriah. Wah pire pulu taun bedait kance Ramadan. Araq saq hadir mangkin iniq dengan toaq, bau baloq, paman bibi, nggih. Araq saq wah bedait 50 kali, araq saq wah bedait 40 kali Ramadan. Bahkan araq saq wah bedait 60 kali, laguq kelueqan puase umum doang. Yang pun silaq angkaq terubahan mangkin dengan toaq. Bau baloq, paman bibi, kari kakak yang tiang hormati dan cintai. Ataik juluq tingkatan puase juk level saq kedue, yaitu berajah lisan aden puase. Kedue, penenteng aden puase, pendengahat aden puase, kemudian lisan aden puase, kedue ime aden puase, kemudian kedue naet masih aden. Adeq dendeq tame leq dalam hadis baginda besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kam min shaim laisa min siyamihi illal ju'u wal atas." No. Pire kelueq dengan saq puase, kam min shaim. Pire jute, pire M dengan puase mangkin. Laguq nin araq mauqn puase kecuali lapah kance hak. Gare-gare napi? Nin tao jagaq lisan, nin tao jagaq kedue penentangan, nin tao jagaq kedue pendengahan, nin tao jagaq kedue iman, nin tao jagaq kedue. Maka ibarat maraq dengan lalo mengkuliq, lalo ngeladen sejelo pun, laguq akhir-akhir ndeqn tegaq. Semenoan juaq dendeqn sampe puase tiang pelungguh sah, laguq upaqan nol, kosong. Gare-gare ape baruq? Waktu solah inaq-inaq aku ni tujuan, an antih sayur keliling. An antih sayur, heh, ngantih. Oh, dia datang, datang, datang. Eh, tit, tit. Sayur, sayur, sayur. Uni ni inaq bedagang anu. Eh, sugul, silaqne papuq kan ie entan. Ngebel, paling beleq uni ngebel. Datang terus nie paling julun meni. Pire ajin beris panas meni. Pire ajin pindang, pire ajin tau, pire ajin sebie. Datang malik sekeq. Eh, ape beli tie ni? Angkaq ni no, isiq tabe buke bareh ni. Datang malik ketelun. Awak anti aku endak meli. Datang telu, empat, lime, mulai no atung. Eh, anu, ari, kakak, meno-meno lah base. Wiq bian kan? Ndeq tao ntuk Ustaz Saniin. Ye teduq-teduq wiq nu, kanak sanu mun kawin anak inaq kangkung nu. Wah, masen nawang lah sengane te ni. Ai wah nganak 2 bulan wah betian nu. Lah sengane inaq ketelun, lah sengane berembe entan ndeq betian bejulu, inaq bitan ngileq laeq. Ngompet terus. Padahal takkan puas. Allah. Nah, hai girang maraq meno. Allah, solah tujuan an nantih sayuran, isine bebu, adeq-adeq jukren. Laguq barik celetuk saq lekeq nyambung, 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 nyambung terus. Hai no, setan kene ndeq napsu. Ndeq salahan setan no, angkaq bele setan nani. Lamun araq dengan salahan setan, gare-gare araq dengan maling. Ak salahan dengan nani lamun bebase beruni, "Iyo, orang setan digoda." Lamun araq dengan maling, mun setan mun salahan. Lamun araq dengan nyematiq bulan Ramadan, mun setan mun salahan. Tiang nggak bele setan. Soalne araq setan eleq bulan suci Ramadan. Napsu diri sendiri no ye jari dorong. Yang pun ada dendeq tamu ini dalam hadis saq baruq dengan toaq. Papuq balaq, paman bibi, adik kakak yang tiang hormati dan cintai. Kemudian saq ketelu jaq ndeq tao aneh. Yaitu saumul khawasul khawas. Puasa khusus yang dikhususkan lagi ke orang-orang khusus. Sahibuha, hai ini al-arifu billah. Dengan arif bil, yaitu ate nin wah lupaq inget Allah. Sedetik doang lupaq jok Allah Taala, maka batal puasa. Menjaga puasa dengan arif maraq baruq. Puasa jaga makanan, minuman, dan berhubungan intim. Selapuq anggota awak masih milu puasa dan ate nin kanggo lupaq Allah. Lamun ite ngoyong dalam sembahyang doang tao lupaq jok Allah Taala. Apalagi nak eleq doa sembah. Enggak menengat baruq sibuk. Besiaq inaq kance semame, kance amaq waktu balik. Ributan beton koloq kuncin montor Supra. Sehingga borongan lalu pendaan begejuh waktu padahal puasa. Bae tenuduq sembahyang, usalli sunat duha rakataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Maka, aduh, deket penggantungan, utan gantung kunci. Baruq itu, eleq julun penggantungan, utan besiaq. Mun dalam sembahyang, kunci tak menengat. Nah, nike kan wah lupaq dalam sembahyang doang, tao lupaq eleq Allah. Maka ndeq tao aneh puasa ketelu jaq. Aman-amanan, tingkatan jok puasa kedue. Nggih, dengan toaq, papuq balaq, paman bibi, adik kakak yang tiang hormati dan cintai. Kemudian, eleq dalam kitab Kunzun Najah wa Surur, tesebutan hadis baginda besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "U'tiyat ummati khamsu khisalin. U'tiyat ummati khamsa khisalin fi Ramadana lam tu'tahunna ummatun qablahum." Nggih, umatku itu diberikan lima perkara isiq Deside Allah Taala eleq bulan suci Ramadan. Yang mana lima perkara ni tidak pernah diberikan ke umat-umat terdahulu. Lamun puasa jaq tebeng. Puasa Nabi Daud araq. Puasa Nabi Musa araq. Kance puasa-puasa Nabi saq sebelum tiang pelungguh. Laguq saq lima perkara ni jaq nin wah tebeng jok umat-umat sebelum umat Nabi Muhammad. Mbe ye? Saq pertame, khulufu famu shaimin atyabu indallahi min rihil miski. Bau mulut, bau napas dengan saq puasa atyabu indallah, lebih wangi, lebih harum, lebih sengeh di sisi Allah, min rihil miski, daripada bau minyak wangi kasturi saq nomor sekeq eleq dunie. Masin harus haruman napas embok dengan saq puasa Ramadan. Laguq inget, inaq, sai, papuq, bapaq. Bareh deme muleq, inaq dene bebase jok semame, jok selakian. "Eh, mauq pengajian baruq kakaq," uni. Napas dengan saq puasa nike sangat sengeh. Kalah-kalah bau kasturi. Coba sekali kening tulung, ambuaq, embok. Hah, base melaun. Allah. Dendeq gagal paham angkaq. Girang ngandut-ngandut teng ngaji angkaq ibu. Bareh memete sama, coba kakaq, ye mauq ngaji baruq, ternyata napas dengan puasa Ramadan nike kalah-kalah ambun kasturi, ambun minyak kasturi. Coba ambuaq sekali. Hah, base. Oh, tao penang semame, minaq. Indallah, di sisi Allah. No. Siq mulie dengan puase Ramadan. Ya ampun, tiang pelungguh mbe piran taun paling afdol sikat gigi. Maka tebahas di dalam ilmu fikih setelah makan sahur. Ye taun paling afdol. Untuk berhati-hati jadi ndeq besikat gigi kejelo. Lamun besikat gigi kejelo, adim berniat besiwak kan, mun besok sikat, mun kuloan odol. Nah, sebelum niat besi untuk berhati-hati laun tame ones seneno juk dalam tenggorokan kan nike membatalkan, laguq karena berniat besiwak, maka ye sebab ndeq, paham? Allah. Ya ampun, silaq nggih di sisi Allah. Den indan nasi di sisi manusia. No kemuliaan saq ticat di side-side Allah Subhanahu. Kemudian saq kedue, yastaghfiru lahumul malaikatu. Maka para malaikat tunasan ampun lahum untuk mereka yang menjalani puasa Ramadan hatta yuftiru, sampai datang waktu berbu. Angkat dengan toaq, papuq baloq, paman bibiq, kariq kakaq yang tiang hormati dan cintai, eleq nani, malaikat terus, Allahumma gfir lahum ummata Muhammad. Ya Allah, ampunan gamaq dose umat Nabi Muhammad saq jalani ibadah puase. Ampunan, ido Allahumma gfir lahum, Allahumma gfir lahum, Allahumma gfir lahum, Allahumma gfir lahum. Ane silaq. Nin naraq kan ketaun jumlah para malaikat kecuali Allah. Laguq saq wajib taun araq 10. Mu pire ndeqman malaikat saq jari jauq arsy, ndeqman malaikat saq araq eleq laut, ndeqman malaikat saq araq eleq awak, ndeqman malaikat saq araq eleq bumi, ndeqman malaikat saq araq eleq langit pertame, langit kedue, langit ketelu, langit keempat, ndeqman malaikat saq setiap jelo tame juk Baitul Makmur. 70.000 malaikat tame tiap jelo juk Baitul Makmur, mun ndeq sugul malik. Mu pire kelueqn, ye tunasan ampun bagi dengan saq jalani ibadah, maka rugi pocol tiang pelungguh dengan alasan lalo merampek, lelahan merampek, ye sebab ndeq puase. Pocol lalu. Rugi. Paham, inaq? Nggih. Keistimewaan saq ketelu. Keistimewaan saq ketelu, yaitu dibelenggunya syaitan. Kemudian keistimewaan saq keempat, untuk menyingkat waktu ni, ndeq kebaca Arab. Allah menghiasi surga setiap jelo untuk disiapkan bagi orang yang berpuasa. Nunggaan. Ha baruq ketelu no, tebelenggun setan, tepenjaraan. Saq keempat, yaitu dihiasi, tepercantik surga isiq Allah Taala. Bagi sai? Untuk umat Nabi Muhammad yang menjalani ibadah puasa Ramadan. Mu keistimewaan saq kelima, yaghfiru lahum akhiru lailatin minhu. Maka Allah akan mengampuni dosa dengan saq puase Ramadan piran eleq malam terakhir taoq tebeng kuitansi setempel pengampunan isiq Allah Taala eleq malam terakhir. Ya ampun, beketuan para sahabat. Qila ya Rasulullah, ahiya Lailatul Qadri? Beketuan terus Rasulullah, "Wahai Rasulullah, apakah no adalah malam Lailatul Qadar?" Jawaban Nabi, qala la, ndeq iye malam Lailatul Qadar, wahai sahabat. Walakin al-amilu, nggih, innama tawaffa ajrahu idza qada amaluhu. Adapun nggih pegawe, buruh, pekerja, piran nyampunan tebeng upaq, piran nyampunan tebeng pahale, lamun wah selesai begawe. Aneh nani. Araq sopoq dengan nike, Bapak, Tuan, nggih. Aneh tati. Kajangaq tanaq uruk keni araq sedam kelueq. Bareh upaq em satak se. Maka-maka. Ndeq meq wah kajang. Cuma baru mauq 10 arko. Kebetulan tanaq uruk tie kelueqn araq 30, lamun penoq-penoq padet ngebeleq arko die, ie kelueq sedam die misal. Maka-makan baru naq ngajang 10 arko muq engkahan. Apakah an tebayah 150? Kan baru kajang nganek sela, yang pekabin satak se. Semenuan juaq tiang pelungguh dengan toaq, maka-makan enggaq nikahan sembahyang terawih malem 10 doang. Allah, atau enggaq nikahan sembahyang terawih demen wah balik ayat muq telang. Atau enggaq nikahan sembahyang terawih malem ke-20. Demen 10 terakhir jaq sibuk lalo jok pasar malem, sibuk lalo jok mall, sibuk lalo jok renteng, sibuk lalo jok Epicentrum, lalo boyaq kelambi lebah. Mase mate beng ampunan neto leq malem terakhir Ramadan, 10 malem terakhir ndeq gaweq sembahyang terawih. Padahal base Nabi, "Man qama Ramadana." Leq dalam riwayat lain, "Man qama Lailatal Qadri imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama." Leq dalam riwayat lain, "Wa ma ta'akhkhar." Qama nike kan salat terawih. Sai-sai saq sembahyang terawih leq malem bulan suci Ramadan. Leq dalam riwayat lain, sai-sai saq sembahyang terawih malem Lailatul, imanan. Iman. Maka dengan toaq saq sembahyang terawih nike perkare iman. Araq dengan enggaq nengkah iman, malem pertame, malem kedue wah sepaning. Araq dengan endah iman enggaq nengkahan, malem 10 kedue. Lamun tame malem 10 pertame, malem 10 kedue, wah engkahan sepaning, wah kotong. Wah kotong iman. Lamun kotong kan masih araq bara, kenina. Masih araq bara. Muq araq endah 20 malem, 10 pertame, 10 kedue nengkah sembahyang terawih. Lamun tame malem 10 ketelu jaq, wah mati, wah no iman. Wah mati. Muq berembe tetep tampunan, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar." Ndeq teman selesai mengkuliq jok Allah Taala. Ndeq teman selesai begawean jok Allah Taala. Muq kekaru tuah angkat ta. Maka ie lah dengan-dengan saq pocol, dengan-dengan saq rugi, ndeq jalani sembahyang. No kelime kemuliaan yang Allah berikan jok tiang pelungguh. Nah, mudah-mudahan tangkaq inaq-inaq agi eleq nani mangkaq lalo pete kelambi baru to. Eleq nani lalo beli sandal. Sehingge lemaq 10 terakhir ndeq sibuk lalo pete le kelambi lebah. Ni angkaq bapak-bapak tuaq papuq. Nani mben kepeng tu sin belanje. Adeq ndeq sibuk lemaq 10 terakhir neno. Paham naq? Ni angkaq kaju manoang, angkaq lamun wah kelambi aran jamu bait dan bait. Ni wah beboyaq to renteng, ni pertame, ni naraq nyocok kunin. Lalo jok Peken Praye, ni naraq nyocok. Lalo jok Peken Puyung, ni naraq nyocok. Lalo jok Peken Kopang, ni naraq nyocok. Makan-makan, tulak malik jok renteng. Ie saq pertame neno keramun beli. Angkaq ndeq emparan kajuman. Ie angkaq tempat, ie wah ruen napsu angkaq no. Ndeq teman tao didik. Nggih, sampun dateng Kakanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Taqiyuddin. Nah, beliau nike tetangge. Tetangge nike Kakanda Tuan Guru Taqiyuddin. Nggih. Bederek ketu. Laguq hebatan beliau. Due kali merariq kene kira. Oh, hebatan, bro. Pade laguq tiang masih due kali merariq. Allah. Hebatan beliau nike. Gagahan beliau endah inaq. Gagahan beliau sekediq nike man be selesai nah. Gagahan tiang lueq. Allahu Rabbi. Nah, akan disediah kadem ndeq ngandut. Sebenar wah kering baco teken inaq laguq bareh lames-lames tedem kene ke. Tedem. Nah, mudah-mudahan ape saq tiang sampaikan inaq ketunas sangkaq keistiqomahan. Ihdinas siratal mustaqim. Ande tetep istiqomah ini ni. Maka taoq poin bulan suci Ramadan 10 terakhir. Maka 10 terakhir semangat untuk ibadah melebihi 10 pertama kance 10 kedua. Sehingga betul-betul tiang pelungguh akan mendapatkan ampunan Allah. Dosa saq wah liwat ante tampunan, dosa yang akan datang pun akan diampuni Allah Subhanahu wa taala. Kemudian saq terakhir lemaq nggih, aran bae sekali sebulan pertemuan teti, yaitu lemaq pas hari raya inaq-inaq, khusus juk inaq-inaq sai papuq kariq kakaq saq nine. Lamun mele mauq pahala sembahyang hari raya juk masjid, syarat pertama nike harus ngizin juluq eleq abang, eleq selakian. No syarat ni leq dalam ilmu fikih. Saq kedue, dendeq em kawih sengeh-sengehan. Cukup wah neh mandi hari raya sabun kance sampo, wah bersih mah. Ni masya Allah. Ndeqman parfum kelelek, ndeqman parfum sejadah, ndeqman parfum telekum, ndeqman parfum gamis, ndeqman parfum kulit, ndeqman kincu, ndeqman bedak, ndeqman skincare. Apa aranne? Skincare. Ayo wah neh tao sebut tiang. No, ingat no, due syarat. Syarat saq terakhir, dendeq em kawih kelambi solah kance perhiasan. Dendeq em kawih gamis em saji 500 sejute no. Lalu taek sembahyang hari raya. Bareh tom kawih, pas em lalu halal bihalal, silaturahim juk keluarge, lalu ziarah ko. Ape meno mut kawih? Ha nine-nine, yaitu kelambi saq biase mum kawih eleq ba. Nah, ni telu syarat adeq mauq pahale. Lamun telang salah sekeq syarat nike berarti makruh hukuman. Ya ampun, dendeq bedandan-dandan kene hari raye. Ya ampun, salah mekeleq ariq-ariq kakaq-kakaq saq dedare-dare no. Ni kala-kala Barbie ntan ape die. Lamun maraq Barbie ntan ape die pas hari raye, lebih baik di rumah taun nganti. Lebih baik eleq bale. Kecuali bagi bapak-bapak, tuaq, papuq saq mame, baru tu jaq harus gagah-gagah, kelambi saq paling baru, kemudian harus kawih wangian saq paling seng. Ni mentir mu. Iye, wah, inaq-inaq ni girang cemburu. Mase mame doang kanggo medie. Ya ampun, iye, wah, girang cemburuan angkaq inaq-inaq angen ni. No, lamun mame jaq barun harus gagahan. Kelambi paling baru, wangi-wangian. Lamun inaq-inaq jaq biase-biase bentang juk masjid Juring lemaq atau masjid Renteng, nggih. No, ingat-ingat perlu dicatat ni. Paham? Adeq ndeq makruh pegawean am kene. Berarti lamun ape kene makruh? Ndeq mauq ape? Lelah nunduk, lelah nganjeng doang angkaq. Saq terakhir nina.